2,500. Dem wan refund. You no dey hear English. You no dey hear. You no dey hear talk. They say dem wan refund. Listen, listen. Na why e say same land for two of them. Na first come, first serve now. They no dey refund for Lagos now. This one be say they no dey refund. No dey talk, no dey talk that thing again. You dey mad. I swear with my God, you go work today. All of us be men. You just dey mention J, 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 J. See, na there you dey live. I go burst you. See, wait, I get juju. I never understand. I get juju. What's up, guys? I go by the name Saint Billington, and today I'm here with Mr. Anoluwapo. Anoluwapo, and what's the name? Samson Mankind. Samson. Okay, so just tell the audience, why do you reach out to me? Why do you need my help to help you track someone? So e get one person wey sell land for me. Okay. So he say he wan sell the land for me, always 1.5 million. Okay. And I don give am only 600,000. But now the guy now, I no even, since that day, no dey pick my call. So person wan sell land for you, 1.5. Yes, I don give am 600. Don give am 600. Yes. To complete the remaining payment. No, I no even see am again. What about the land? Has he shown you the land? Yes, we don see the land. Okay. But the guy now sef, we no even dey see him break life. So you brought this guy also. Can you tell me your own part of the story? The story almost the same. Okay. The guy, he want to sell the land for me. Okay. But I've already paid him 700K. 700K. So let me understand something. Two of una now, the guy wan sell same land to you guys. Yes, yes, brother. Of course. And you people have done like half half payment, right? He even pay pass me. More than half. Okay, you said 700. Yes. Okay. So now you send me the guy's number, the agent, and I've been talking to the agent. So I told the agent I need the land around that area that the land they showed them earlier. So now the agent is coming to this location. So hopefully we're able to track him. But I'm not guaranteeing maybe we can collect the money back today. You understand? But let's see, let the guy come, then we hear his own part of the story. Are you okay with that? No problem. No wahala. If you say we go see am for face to face, I go happy. Okay, no problem. So guys, make sure you watch this video to the end, and please make sure you verify. Some of these real estate people, they no really dey real any estate. So guys, make sure you watch this video to the end and make sure you share this video. No vex for me. Omo, traffic just full road o. For the past 30 minutes, wey I don dey here since. Omo, you no go vex for me. You sef don check the land, ba? Eh, I don check. Say you like am. See, from this pole like this, reach that wall, na you get am. But I just dey check am now, say water dey, say we gats fill am well well. See that one, I go just arrange like six boys with wheelbarrow now, they go fill everything for you. That one na small, sand full everywhere now. Need to cut all the grass. And that one no be issue. You just run me the normal payment to make I do documentation for you now. Baba, you no even bring the land paper come. Life don soft pass all of those ones now. Who still dey carry paper up and down for road these days? Ah, uncle, dey You don hear about PDF now? I go run the documentation. You go run PDF for me for land paper. Ah, life don, na 2024 we dey o. Life don advance pass that one now. So I go just send you 1.5 million like that. You go see everything, you go clear. Yes now. Ah, who be this guy? Wait, wait. Wait, una calm down first. Where my money? Which money? Wait, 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 my money? Where my money? Ah, bro. Una calm down first. Bro, una calm down. This guy na ripper. Who be this? Where my money? Wait, wait, wait. Calm down first. Leave am, leave am, leave am, leave am. Leave am, leave am first. Ah, why you dey do like this? You. Where my money? Who say make una? Wait, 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 wait. Leave am, leave am na, leave am. Wait, where my money dey? Wait, wait, wait. Where my money? Wait, you sabi this people? Una calm down now. What? Bro, you sabi this people? This guy sell land for me. Almost 600,000. You no give my money. Who say make you come here today? Who say make I come? I know this girl do for me. I don give her. Leave am, leave am now. Why una dey do like this? Why una dey do like this? This guy collect payment 700K for my hand. Dey like this. This one. Who say make una come here today? Brother, na only you I respect. Leave am, leave am. Na only you I respect. This guy owe me 600,000. Say you give my money. Why you sef dey hold me like that? Come, come, e dey mad, e dey mad. Wetin be una? Wetin be your problem? Na you be land agent. You sabi this before? Yes, I sabi them. You be land agent, abi no be land agent? Which kind question be that? No be land you come buy for my hand? So how far you sabi these two people? Dem say they wan buy land now. And you said una don pay me finish. I never pay you finish. How much you pay me? Let me say that I pay you finish. How much you collect from my hand? Wait, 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 wait. How much I give you? Listen, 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 listen. How far? You say you wan buy land from am, abi? Which land he show you? This same land. Na this same place. How much you don give am? I don give am 700K. Na him be this. 700K. You wan deny? Calm down, calm down. Wait, calm down. You buy land. You tell say you wan sell this land too. Na 1.5 million. He say wan sell this land. 1.5 million. I don give am 600. My money remain 900. Okay, okay. You give me 1.5 million. Baba, Baba, if you near me, I go blow your eyes. Calm down, Baba. Baba, calm down. Okay, because say you don get body, you don get body. No, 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 I go shoot you. I go shoot you. I go carry you. I go you. See, listen, that my money. Calm down, calm down. Make I know. Mo lóògùn gan o. Ológun. Mo lóògùn gan o. Na pay 600. This one pay 700. So now why, wait, listen, listen. Now why you say same land for two of them? Na first come, first serve now. Like this, like this. Are you ready to pay them back? Omo, una no dey collect 5 naira. Una no stress me. Una still come here, come dey give me blow. See, una still come dey give me blow. I go burst you. See, wait, I get juju. I never understand what you are trying to say. Na maths I dey solve for you. Why you go understand? You no go school now. Why you go understand? Wait, you wan pay me half payment? You even still dey talk. You even still dey talk. Ogun wan kill you. What? You dey craze. Ah, omo, be like say you no see my boot. If I give you boot for mouth. Camera, camera, come outside. See, you dey on video. You sell land for people, three people, three people. You wan sell one land for them. Dem dey ask for repayment now. You say you no go give them. I dey on video. You see, camera dey here. Brother, na you I dey expect o. I for don comot this guy teeth now. No, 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 no. Calm down now. Wait, are you, make we dey bros, you na bros, we dey hot. Wait, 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 listen, listen. I fit meet you by myself. You go refund. If be like say you wan die, this 2024 wan die. Na Lagos. I go come for you. No, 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 no. I go collect my money. Where my money? No, una calm down. Where my 600? Una too dey vex for who dey. Na story dey cap o. Na who dey refund for Lagos? Land plenty for Lagos. Land plenty everywhere. Personally, I go give you one extra plot join wey you wan buy before. You sef, you na my people, we no suppose dey fight. Wait, you never get land take sell for two of them, you wan give them extra plot. No worry about that one. Wait, una I no want any of that thing. This guy o. Shey na me be agent? Abi na you be agent? Calm down. Abeg, camera, come show him face. Come show him face. This guy na criminal. I no go gree. Wait, wait, how far? I no dey believe this guy na criminal. Wetin you want? Wetin you want? My money. My money. Get the fuck out of here. See, wait. Listen, listen, I dey follow you. I dey follow you because I dey look you. Baba, wait now. We dey on camera. We are not. How far? You ready to make it? You know wetin dem go do for me? Yes. You know wetin dem go do for me? You don pay 600,000. You don pay 700,000. Calm down. No dey call anybody. Make dem just add. Make dem just add. This guy dey vex me. Calm down. Wait, this guy go work in jail. Calm down. You go work in jail. Wetin I do for you? You don pay 600. You don pay 700. Make una just add 500K. Shey na 800 you wan add before? Wait now. Who get 500? Dem wan refund. You no dey hear English. You no dey hear. You no dey hear. You no dey hear talk. Wait, say dem wan refund. Wait now. Wait now. Wait, leave am, leave am, leave am, leave am. Wetin dey try dey talk? Leave am. If I see, 700K na money, na small money for you. If I die for here, nobody go collect money again. You don transfer. You go pay. More na dey carry am go do. You go use. Nobody go collect money again. You go use your body. Nobody go collect money again. Leave am, leave am, leave am, leave am. See, make I carry this guy dey go. Make I carry this guy dey go. Make I carry this guy dey go. I go sue una. This one na only people. Me, I go sue una sef. Una dey harass me now. Since you no ready. Agent for Lagos. Since you no ready to make the refund, make all of us dey go police station. Dem go settle everything. How far, who get this shirt? Carry your shirt. Never wait. Make I swear with my God, you go work in jail. All of us be men. You just dey mention J, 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 J. See, na there you dey live. Before I dey do that, say be akago. No, now. If one bullet touch you, leave am, leave am. You go know say, you go know difference between heaven and earth. Call that boy now. Call am. You na my. No, see, I no be your padi. Now you dey speak in tongues. I no dey hear you. Is it that you dey refund or mo dey go station? Which one you wan do? They no dey refund for Lagos now. Which one be say they no dey refund? No dey talk, no dey talk that thing again. Bros, bros. Alpha, wear your clothes. No dey drag am go station. You sef, your blood don dey hot. You wan do refund? Your na blood don dey hot. Bro, no dey. I go die for, I go die o. Stand up. Una go die for here now. Make we dey go police station like that. Oya, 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 wait, wait. Our station for this matter. Oya, make una wait, make una wait. Make we talk this thing like men. Talk now. No dey shout for me, bros. Wait now. Wetin you dey do? Wetin you dey do? Dey talk. I go give una half, half payment. Part of wetin I wan. Be like say this guy dey whine me. Leave am, leave am, leave am, leave am first, leave am first, leave am first. You get the half payment to do now like this. You go fit do the half payment like this. Hey, bros, e get as No be dey tell me, bros. It's a yes or no question. You go fit do the half payment now. I go, if I immediately I reach house like this, I go. Which one say you dey? Which you dey? You dey? You think say I get a stretch mark for here? You dey mad? You wey I believe die, Baba. You dey? You wan do payment now? You wan do the three half payment now? I go do am for me. I no fit collect half payment. So make you go station, make you go settle am. See, if you like, you do half. You do half. You go go station. Na once I wan collect my money, bro. I wan collect my money once. If you get half, maybe make you do half for una too. Then no, abeg, make dey go station. Sinama, na you I expect. You go settle the matter there, bro. We fit do the half now. If you fit do am like this, you go pay us the remaining half. I go give them. I don get am on video. But no be now. Shebi you get receipt. I go give them half. You wan give the half now? No be now. Which kind? Una understand? Sinama, you wan do the half now? Yes or no? I don agree. Alpha, wear your clothes. Mo dey go. Wear your clothes. Wear your clothes. I go do the half. You go do half payment, abi? I go do. Come go do am for police station. You go go talk am. No be station, we do the first payment. Bro, let's go, let's go, let's go. Camera, abeg end. Carry my bag, mo dey go. We must learn a lesson. Please, if you love this video, please like, comment, and share. Please share this video to support me. Thank you very much.